Rimchaksoa sakantikon changsatai ia angni gitalgipa video-ona. Dakeming da·alba na·simangna anga mingsa skiani video-ko tariatna gita am·enga. An·chingni document gitchamrangko ba binekgimin lekkarangko mai dakemingna ia Microsoft Word-o mai dakemingna repair ka·gen ba mai dakeming gital dake tarigen uani gimin anga na·simangna da·alo skiatgen mo. Unigimin video-ko bon·e niangbo, aro je manderang gital ong·e niangenga, subscribe ka·emingna dakchake donangpabo mo. Da·alde an·ching joljol MS Word ba Microsoft Word-ko an·ching open ka·na. Iako open ka·ode, indake blank document re·bataigen, blank document re·baode iako click ka·bojok. Uni ja·mande, iako click ka·ani ja·mande, da·ode na·a photo-ko skang ra·bachimjok insert mo, na·a jekon tarina sienga ua image-ko, ua picture-ko na·a ra·babojok insert dakani ja·mande ia picture donga. Picture-o click ka·emingnade ia this device ineba donga, online picture donga. Indakemingna ia this device-ko ra·babojok, this device-ko ra·bani ja·mande na·song iano nikenga je picture, anga ia picture-ko repair ka·na gita am·enga ba gital dake tarina gita am·enga. Iako an·ching click ka·e ra·bagnok mo. Da·ode ia picture sokbaaha, da·ode iako na·a format tab-ona re·angeming click ka·bo, uni ja·mande wrap text donga, ia wrap text-ko dakemingnade in front of text iako dakatbo, unode na·song iako move ka·na man·genok mo, jeona ra·angna sikenga na·song move ka·na man·genok. Unigimin da·ode iako move ka·ani ja·mande na·a iako dal·atbojok mo, iako dal·atbojok, baditana kingking dal·atna am·enga. Baditana kingking nang·ni paper size donga, uako dal·atbojok, indakeming iako anga on·titi ra·onatna. Jok mo. Da·ode iano nikenga, na·song ia photo-ko nikenga, iarango indake name clear ong·jajok mo, indake dake iarangko. On·titi iako crop ka·e galna gita nanggen, iako crop ka·nade ia donga konao, ia crop nikenga. Ia crop-o na·song crop ka·e galna gita man·gen, iako on·titi indake salanatbo. Uni ja·mande indake nikaengaba mo, ia sel·tagijake nikaenga, gitcham dake nikaenga, da·ode iako maike gital dake tarigen, uni gimin da·ode an·ching joljol iako niangskagenna. Unode da·oba na·song ia format tab-ona re·angbo, format tab-ona re·angemingde format tab-ko click ka·bo, unode correction donga. Ia correction-ona na·song re·babo, correction-ko click ka·ode na·songna indake bang·e sokbagen. Da·ode iano indake donga, aro ia ka·magipao donga, picture correction option iano donga, iako click ka·bo. Unode na·song ian na·songni right side-ona sokbagnok, sharpness, brightness, contrast mo, iarangko na·song bariatna gita man·gen. Da·ode iako sharpness-ko anga on·titi bariata, 12 point-ona percent-ona ra·doata, da·ode brightness donga. Brightness-koba na·song bariatbojok, ia brightness-ko bariatjokon na·song gital on·a. Da·ode ong·jok mo. Da·ode brightness-de ong·aha, da·o contrast-ko on·titi bariatna. Contrast-ko bariataha. Da·ode ianoba nikengaba na·song mo, ian dake on·titi sel·tagijake nikenga, gitcham mataia mo. Da·ode iako maike gimatgen na·song ia insert-chin re·angbo, insert-chi re·angani ja·mande na·song iano nikenga shape. Ia shapes-ko na·song click ka·ani ja·mande ia rectangle shape donga, iako ra·baemingnade. Na·song iako andake draw ka·bojok. Andake draw ka·ani ja·mande iade blue color ong·enga, da·ode iako na·song iachi re·angemingna ia fill donga. Fill-ona re·angeming color change ka·bo. Color change ka·eming na·song bano re·angen, ia white-ona re·angen aro outline-koba na·song iano white dakbojok, unode ong·aigenok mo, da·ode iako ong·aha. Da·ode iako maikeming ra·anggen, na·song control D dakeming copy ka·angbojok, unode ong·aigenok, da·ode ia ge·sa dongkuenga. Ia control D, control D dakgrikaibo mo. Jeona na·a, je sel·tagijagiparangko na·a gimatna gita sikenga, uako gimatnanode na·a iako ra·angna gita nanggen mo. Da·ode ong·aha. Aro da·oba ia ka·machiba dongkuenga, ia dongenga. Nikenga na·song. Aro iarang donga, mo iarang on·titi chit-chit chatchat dakgiparang donga, iarangkoba tarina gita man·gen. Aro ong·aha da·ode mo dongja. Nikenga na·song da·ode mo, ia ong·aiaha da·ode gital dake nikaijokba mo. Repair ka·ani ma·sijok da·ode na·song iakoba. Na·song print out ka·e ra·na gita man·gen. Print out ka·nade na·song iano nikenga, "Tell me what you want to do." Iako click ka·on na·songna printer option sokbaigen. Da·mong close ka·songna. Da·ode na·songna iano printer option sokbaigen mo, print. Ia print, preview and print. Iano sokbajok, iano print-ko na·song sikdepa ong·ode, na·song print out ka·emona, iako jakkalna gitaba man·aigenok mo. Unigimin da·alni video-de iarangsan, unigimin namnikgenchim ong·ode, na·song like ka·bo, aro man·a ong·ode, video-ko share ka·bo, aro gital mande ong·ode, channel-ko subscribe ka·eming donangpabo mo. Unigimin da·alni video-de iasan, nisoenggipa sakantikon.